Meru. Meru Jazz Band. Andu a Munyege, tiendaga gwatatwa, andu a Munyege. Tiendaga gwatatwa. Andu a Munyege, tiendaga gwatatwa, andu a Munyege. Tiendaga gwatatwa. Atini baba, wakaniria arabira, bebagire iciikone baba. Wakaniria arabira, bebagire iciiko. Agikeikirira, akiritaka. Gikeikirira, kiritaka. Aijija narua, gukugamia banyakwe. Ijija narua, gukugamia banyakwe. Ukiugaga imama, ati na mbeca. Ukiugaga imama, ati na mbeca. Ukiuga ni mama, ati na mbeca. Ukiuga ni mama, ati na mbeca. Akinya bwi ari, ari bukuthukia. Akinya bwi ari, ibukuthukia. Ugendanagia na nguru, ukienda mbeca. Ukienda mbeca. Atigaru ni ciathirire. Iji garu ni ciathirire. Garu cia baba ni ciathirire. Garu cia baba ni ciathirire. Aro iria cia tene ni ciathirire. Aro iria cia tene ni ciathirire. Aro iria cia bajuju ni ciathirire. Aro iria cia bababa ni ciathirire. Munyege, ndiendaga gwatatwa no Munyege. No Munyege, ndiendaga gwatatwa no Munyege. Ndiendaga gwatatwa. Atene baba, wakaniriaranira. Ande baba, wakaniriaranira. Mwenda Highs. Uri au Kithongo. Keria Mister Ntwara. Ena hardware shop yao au Kithongo. Gikiingirira, kiri thaka. Gikiingirira, kiri thaka. Ciana rua bwi bukura, bukigambia banyakwe. Ukiugaga ni mama, atiji na mbeca. Ukiugaga ni mama, atiji na mbeca. Ati kinya ari, ari ibukuthukia. Ati kinya ari, aibukuthukia. Ethanagia na akuru, ukienda mbeca, ugetania na akuru, ukienda mbeca, ukauga ni muthee, ati ena mbeca, ukauga ni muthee, ati ena mbeca. Igua bakiurania twi baku kithirune. Bariurania twi baku kithirune. Kithirune kwa Bakimua. Kithirune. Kithirune kwa Bakaricho. Kithirune. Kithirune kwa Bakindigo. Kithirune. Ati kithirune kwa Baioi. Kithirune kwa ba Makeno Materia. Ndigua bakiurania twi baku kithirune. Ndigua bakiurania twi baku kithirune. Kithirune kwa Baking'ua. Kithirune. Ati kithirune kwa Baioi. Kithirune kwa Bakaricho. Kithirune kwa Bakindigo. Kithirune kwa ba Mwarimu Kirigia. Kithirune kwa ba Mutwirio Kibaki. Igua bakiurania twi baku kithirune. Igua bakiurania twi baku kithirune. Ya kithirune. Kwa baking'ua. Kithirune. Kwa Bakaricho. Kithirune. Kwa ba mwarimu Kirigia. Kithirune. Kwa ba Ioi. Kithirune. Kwa ba Kiogoro ba Kimiri. Kithirune. Kwa ba Kimathio ba Kiongo. Kithirune. Kwa ba Makeno Matiria. Maisha jate mwarimu, maisha jate kigeranio. Maisha jate mwarimu, maisha jate kigeranio. Kigeranio ni uturo bwaku, na jarucemania nabio. Maisha jate mwarimu, na kairi jate kigeranio. Maisha jate mwarimu, na kairi jate kigeranio. Kigeranio ni uturo bwaku, na jarucemania najo. Kigeranio ni uturo bwaku, na jarucemania najo. Maisha jate mwarimu, na kairi jate kigeranio. Maisha jate mwarimu, na kairi jate kigeranio. Kigeranio ni uturo bwaku, na jarucemania najo. Kigeranio ni uturo bwaku, na jarucemania najo. Wakiri Kithinji, nake Kirigia, wi au Mutindwa. jatina mucore, na kairi jatina antu. Maisha jari na core, na kairi jari na antu. Kigeranio ni ujanja bwaku, na uria ugakara najo. Kigeranio ni ujanja bwaku, na uria ugakara najo. Maisha jati mwarimu, na kairi jati kigeranio. Maisha jati mwarimu, na kairi jati kigeranio. Kigeranio ni uturo bwaku, menya rucemania najo. Kigeranio ni uturo bwaku, menya rucemania najo. Na kairi jati mwarimu, na kairi jati kigeranio. Maisha jari na muntu, na kairi jari na core. Maisha jari na muntu, na kairi jari na core. Kigeranio ni ujanja bwaku, na uria ugakara nabo. Kigeranio ni ujanja bwaku, na uria ugakara najo. Shinji Records. Yetawa Shinji Beats. Hii itawa Easter Holiday. Jumuika na sisi tukupe rumba hapa. Iko tele leo. My son Blayo, najua unanicheki ukiwa Nairobi. Wirigi. Uria ugakara na maisha jaku nijo jakakuthuka. Uria ugakara na maisha jaku nijo kina gitumi. Ithurire, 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 ucore uria ukwenda. Waithurira gwetania mikora, ugakara o tabo. Waithurira gwetania namba, ugakara o tabo. Kigeranio ni uturo bwaku, na uria ugakara najo. Kigeranio ni ujanja bwaku, na uria ugakara najo. Itugwe mwekuru, ithurire gwa core. Itugwe mwekuru, ithurire gwa core. Gwetania na bangutu, ugakara o tabo. Gwetania na bamucene, ugakara o tabo. Kigeranio ni ujanja bwaku, na uria ugakara najo. Ati kigeranio ni ujanja bwaku, na uria ugakara najo. Kigeranio ni uturo bwaku, na uria ugakara nabo. Itukurie Kimiru. Auga tutije kwina. Itugwe mukuru, ithurire achore. Itu mukuru, ithurire. mucore, kigeranio ni uturo bwaku. Na uria ugakara nabo. Kigeranio ni ujanja bwaku. Na uria ugakara nabo. Wetania na nyui nchobi, ugakara o tabo. Wetania na amba, ugakara o tabo. Wetania na maramari, ugakara o tabo. Kigeranio ni ujanja bwaku. Na uria ugakara nabo. Kigeranio ni uturo bwaku. Na uria ugakara nabo. Kigeranio ni ujanja bwaku. Na uria ugakara nabo. Kinya gwe itu mwari, menyera core. Kinya gwe mwari, menyera core. Wetania na bangutu, ugakara o tabo. Wetania na bacio kibau, ugakara o tabo. Wetania na malaya, ugakara o tayo. Kigeranio ni uturo bwaku. Na uria ugakara nabo. Kigeranio ni ujanja bwaku. Na uria ugakara nabo. Kigeranio ni ujanja bwaku. Na uria ugakara nabo. Ati kigeranio ni uturo bwaku. Na uria ugakara nabo. Akinya gwe muthaka, menyera core baku. Kinya gwe muthaka, menyera core baku. Wetania na nyui bangi, ugakara o tabo. Wetania na nyui nchobi, ugakara o tabo. Wetania na maramari, ugakara o tabo. Wetania na tubeti na heshima, ugakara o tabo. Ati kigeranio ni ujanja bwaku, na uria ugakara nabo. Ati kigeranio ni uturo bwaku, na uria ugakara nabo. Kigeranio ni ujanja bwaku, na uria ugakara nabo. Chuba, chuba. Muthaka wetania na antu bathomi, ugakara o tabo. Muthaka wetania na antu bathomi, ugakara o tabo. Mwari wetania antu bathomi, ugakara o tabo. Kigeranio ni ujanja bwaku, na uria ugakara nabo. Kigeranio ni ujanja bwaku, na uria ugakara nabo. Aigo. Amiru bonthe nteere cionthe, tukurie Kimiru. Itukurie Kimiru, Kimiru ni gietu. Itukurie Kimiru, Kimiru ni gietu. Itukurie Kimiru, Kimiru ni gietu. Kinya gwakara atia, Kimiru ni gietu. Kinya tweta kwaitha, Kimiru ni gietu. Kinya twa tia thina. Kimiru ni gietu. Kinya twagea mbia. Kimiru ni gietu. Kinya twethirwa Tharaka. Kimiru ni gietu. Ati kinya twethirwa Miru tauni. Kimiru ni gietu. Ati kinya kethirwa twi Gikamba. Kimiru ni gietu. Kinya baria be Nairobi. Kimiru ni gietu. Kinya baria bari Embu. Kimiru ni gietu. Ati kinya baria bari Miru. Kimiru ni gietu. Iga karue. Aigo. Meru Jazz Band. Meru Jazz Band. King'ua, King'ua, King'ua na Mwendia. Wethirwa uri mutangazaji, Kimiru ni gietu. Wethirwa uri murimi, Kimiru ni gietu. Wethirwa uri mwanasiasa, Kimiru ni gietu. Kinya kethirwa uri muritwa, Kimiru ni gietu. O kairi kinya kethirwa uri mama, Kimiru ni gietu. Ati twithe twi baite. Kimiru ni gietu. Twende, aigo. Shika, shika, shika. Ngakuririkania Mumiru, ulelete mubango ya Tukurie Kimiru. Kii ni Kimiru kia Mumiru, Mukimiru, bakuru mukuru, tucukuru cukuru. Kwina batu bakwaria Kimiru, twina wiru, Kimiru kiri murio, ubo kirio gikiru. Turi bia Kimiru kamo una murwaru, uti muriutu, utetwa kirara, uti mutane, utatunga kirara. Mbitangetika, mbuyuri nkaunikila, aha. Mbitangetika, mbuyuri ngatika, nkaunikila na ningi nkatheruka. Wakunda muthuri ncamukite ukati uka. Laingo twina King'ua Meru Jazz Band. Wethirwa uri nthaka, Kimiru ni gietu. Wethirwa uri mwari, Kimiru ni gietu. Kinya kethirwa uri mukuru, Kimiru ni gietu. Kinya wethirwa uthomi sana, Kimiru ni gietu. Tugatiga Kimiru. Atugagikuria ringo kana atia? Igikorwe kuuma Nthochi mwanka Ntonyiri, gwita Nairobi, gwita Mombasa, Kenya yonthe, Kimiru kitambe. Hii ni Meru Jazz Band. Ladies and gentlemen, happy Easter, happy Easter. Kiri mukwamili wa Tukurie Kimiru. Okira baria bari Miru baigua bari karibu. Menya, Miru ina ageni. Antu ibaithe baingi mono. Kuma ntere mwanya mwanya, beyite kuliunga Miru. Umite Mombasa, umite Nairobi, umite Kisumu, umite Nakuru, uyite Miru, twikwira karibu Miru. Karibu weru. Tukurie Kimiru. Chi, chi. Aana betu kinya baria bari Nairobi, ibaitanwe Kimiru, tutigane na Gichungu. Ibaitanwe Kimiru, tutigane na Kimiru. Ibaitanwe Kimiru, tutigane na Gichungu. Gichungu ti gietu, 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 Gichungu ti gietu. Kinya Kiswahili kiejire Ameri. Kinya Kiswahili kiejire Ameri. Kimiru nikio, Kimiru ni gietu. Kimiru nikio, ii. Kimiru ni gietu. Ati Kimiru nikio, ii. Kimiru ni gietu. Ati Kimiru kweli nikio, ii. Kimiru ni gietu. Chuba, chuba. Freestyle dance. Meru Jazz Band. English is important. I repeat again, English is important. But Kimiru is important. Kabisa. Kimiru is important. Kimiru is important. Ati, oh, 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 oh. Tukurie Kimiru, Kimiru ni gietu. Mwitu tukurie Kimiru. Ai, Kimiru ni gietu. Kuma Thuti mwanka Ntonyere. Ai, Kimiru ni gietu. Atongeria na kinya athingati bo. Ai, Kimiru ni gietu. Icagi cia miraa kuuma Igembe. Ai, Kimiru ni gietu. Antu betu Maura mateketiania. Ai, Kimiru ni gietu. Kinya antu ba Nkubu kwa Marigu. Ai, Kimiru ni gietu. Antu ba Timau na Ngucici waru. Ai, Kimiru ni gietu. Inanara bagi ya ndawa. Ai, Kimiru ni gietu. Antu ba Githongo ba majani. Ai, Kimiru ni gietu. Aini ba Miru na kinya athikiri. Ai, Kimiru ni gietu. Tucucu na kinya twana kwonthe. Ai, Kimiru ni gietu. Muinano tukurie Kimiru. Ai, Kimiru ni gietu. Antu betu tukurie Kimiru. Ai, Kimiru ni gietu. Kiraitu Murungi tukurie Kimiru. Kimiru ni gietu. Iking'ang'i kia Kimiru tukurie Kimiru. Ai, Kimiru ni gietu. I mama gavana tukurie Kimiru. Ai, Kimiru ni gietu. Na kinya Murega Baichu ambassador. Ai, Kimiru ni gietu. Witu tukurie Kimiru. Ai, Kimiru ni gietu. Aturina tukurie Kimiru. Ai, Kimiru ni gietu. Ma DJ ba Miru buchethe. Ai, Kimiru ni gietu. Antu bonthe buthikire mubango jwa. Ai, Kimiru ni gietu. Mubango jwa tukurie Kimiru. Ai, Kimiru ni gietu. Nontu Kimiru kiri murio. Ai, Kimiru ni gietu. Ati kiri murio nkuruki ya Ngacaku. Ai, Kimiru ni gietu. Oh, na Kimiru kiri murio nkuruki. Nukumenya, ah? Ai, Kimiru ni gietu. Kimiru ni gietu. One, yeli, ya thatu. Riu ringi nkubate inya kuthiria king'ua tukauga, haleluya. Kwi be Kimaru, kwi barere kanisene nontu bwa Easter. Kanjuke kanya ka kubwira mapema mapema, nontu kainda nkunku, kirauko nkunku, irio tubwiri kwithirwa twikwira Happy Easter. Itene riae, antu bonthe bakuthigirania bena tumantu tuba inya ntere mwanya mwanya. Twithirwe tukiriunganira, tukirikanana, na muno muno turirikane aciari betu bara batuciarire, bayuyu betu bara bena nturene, nikenda tukomba kwithirwa tukitharimwa. Turwire Mau Mau, turirikane ibo batumire tukethirwa twina ibande thaa ii biria bitwa kipande system. Kabisa, eh? Kabisa. Liungira mukuru wa Mau Mau, liungira mwekuru wa Mau Mau, umubwithirie untu itene riria Easter. Ibo tukwenda kuririkana, kenda Kenya ithirwe na thiri. King'ua? Yetwa Mashujaa. Kethania, kethania untu inya wewe shujaa. Ii, ga nkethie mutegeri wonthe uria ututegerete thaa iji, yeah, miyaile, miyaile. Mbiji kwina ageni babaingi mono, baria batutegerete. Yeah. Ga mpambirie na karani ari Murugi, karani wa chief, former chief, eh? Etawa Kabobua, ari naara Murugi, ketheka na family eku, Mister Karani. Nkuruki ga nkethie muntu gwitwa Hanet, imbiji ibuntegerete thaa iji, Hanet. Buri side-ine iria cia Nkabune. Buri na Mister Derrick. Kethekeni bwinthe, bwinthe. Ni antu babaingi mono bara ndi kwenda gukethia, na bara bantumite na nkethi iji, Mwenda Hais, ari Kithongo, kina Soni, Uwe no ere Muluya. Kithongo. Antu ba Kithongo bonthe Kimumuthi, buketheke nkethi cia King'ua. Kethekeni nkethi ciakwa. Na ruari, mukwamili wa Weru TV, mwendi wa mubango yetu kuri Kimiru, twina mweni, na ti mweni, ni, yaani muntu mwenete, inya we no mwenete, ndene ya Meru Jazz Band, na ndienda kubwatira, we ni nchamba, ya wata kidogo, wata kinanda, wata kinanda, kunyula kinanda. Ehe. Ehe. No Bwi bwa mucethi kinanda. Agukinya tukurie Kimiru. Abawatane na Martin Kimua. Batucethere tulwimbo twa Kimiru. Mwendia, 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 mucethi o kinanda. Mwendia. Kethania nchamba. Wi gikunyula boya, tutikubangite kalwimbo kau gatwaina tu nontu thaa ii tuweterera uwe kethirwa wina rwimbo kwenda rucethwa, umba kwithirwa ituma ara Facebook, kana inya kiri namba ya SMS iria iri yothirite kuri cua, niyo ni 40188 kana 40188. Tubwatwe ni nchamba yetu, mukuni kinanda. Mutegeri wonthe wa Weru TV, ritwa riakwa mbitagwa Mwindia Njono Ntoimuchi, mbumite Muratha Nkari, mbwendete bwinthe, atukurie Kimiru. Uni ngakethia mukuru umwe wa kiu gwitwa Mwarimu Munyua, e Muratha Nkari. Mbija na tutegete, atukurie Kimiru. Na kinya ningwa anchokerie nkethi ciakwa cia Mister Munyua. Ketha ka mwarimu. Muluya, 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 Muluya. Muluya aria. Muluya. Mwarimu, uyu mwarimu wakwa. Actually, na inya achore bakwa ibategerete kipindi, kibakethekia bonthe kwa ujumla. Yukieni kanya, bakethieni uti thina. Tukomba kwithirwa tukigwata nkethi nyingi inya ukulukira rwimbo rwicetha king'ua bakethie nontu inkwona ibaingire nkuluki. Mono, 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 na mono. Ntikwenda twita mbere kwaria mono, and inkwona Engineer Kim Josh, arua, we show imewaka moto sana. Ara Facebook ndi Gladys Nkatha arua na Talaingo, ancethera rwimbo ruru rwitagwa Imbiyite Antakinya, please. DJ Jimo Skyrap, nontu no tukethirwa tukiruma noe ita riu ringi, akethirwa aitwoliera rwimbo Kambiyite Ntakinya. Inkwona Gladys Nkatha arua ingai, tuticengi mauru itubu. Tuticengi mauru itubu. Andagwa, kwi bara betagwa Tiania era nchengu mauru nende, uya ngucetha. Nontu Tiania begu bena mauru ya nori ubo iwa bira bia mbombo. Lakini Gladys Nkatha no ora muchengu mauru, Ken Mutwiri Ken arua show iko moto kama pasi, salimia Martin King'ua, tuned from Gitembene. Kweli kigerio ni ujanja bwaku. Kigerio ni ujanja bwaku. Ndwimbo ciina uritani. Kabisa. Tata kuna ngita kuri uritani ukwibwa ate ate rwimbo. Baria ugakara nabo, ugakara o tabo. Yes. Na inkwona inya rutere ruru rungi rwa SMS 40188, no nkwire utume SMS yaku ringi na ringi. Inkwona mwambie King'ua atucheze mwari kama request ya mkubwa. Mwari. Wow. Beri tukubanenkera iri orothene, by the way. Ehe, mwari ira na irikuo. Mano mpendete mwari. We. Uria muntu. Kuwe na mawoneni nkwendete. Nowe, nowe, nowe mpendete mucore. Nowe. Hello bana Laingo, ukoje? Ni DJ Rula hapa, Tukurini Kimiru, niko locked mbaya sana. Ulipotelea wapi bana? DJ Rula, tukethwa twicemende rutere rwa maua, DJ Umurito wine akinanda kicetha abo ya muno enda kinanda kithongi, itia DJ Rula. Oza ni Mose from Busia, tunawapenda sana Weru TV. Nicheze ngoma ya nenda kwenda kwenda kwambia kwenda kwita kwia. DJ ukawethera ukibanga ru. Count me in, Murimi Yaya from Yoro, tuko ndani hadi tamati. Mike Mukae, Mikae. I love this show so much. Ambia Man Keng'ua, anakuita Man Keng'ua. Niko tuned leo, nikiwa Nkobo, Kariene, Black Africa Lounge. Ambia King'ua bado nangoja maneno. Ni Macho Paka Reloaded. Maneno, Macho Paka, unadaiwa? Iwi ndereva bwani, jeta ndereva cia marori, iria cia Nairobi. Ite muchawe na Mombasa. Uti kumama? Uti kumama. Basagite kala. Ibra Diras, arua, no, ni uma maisha ya ti mwarimu. Ni uma maisha ya ti mwarimu. Kethekeni viongozi, kibiricia twi amwe tukurie Kimiru. MC Laingo leo, Clad imeweza, but hiyo picha iko kwa t-shirt. Ni yangu, wewe. Achana nayo. Iko kali. MC Laingo na band ya King'ua, mbitagwa Jose Finje, ningwiritwe show, ntegerete kuma Kiambu, Kijabe area. Kiambu, twiku muno, muno. Kiambu, watu wa Kiambu wasalimike sana. Najua hata kina Mama VG wananiangalia hapo, na watoto wake wawili. Salimikeni sana pale. Haya, inkuona show iko chonjo, Thuranira Solo from Mulika Kanthiari. Hello MC Laing'o na band ya King'ua, iboya sana nontu bwa kwithirwa bwitu, iti request ya rwimbo rurwa kumba kwithirwa ukienda, na twagucethera wau ndene ya Weru TV, rumuri rwa Ameru, na ntiumba kwithirwa nkiurirua ni antu baria bombite kwithirwa baenkwamila rungu au batiumirie ukira. Rula iboya sana, na inkuona Mua Ikolomoto, wi mara ya na atatu lwimbo twa Thongomatu baine nkethi kuuma Nanyuki. Antu ba Nanyuki kethekeni muno, na itwoleletwe ntere cionthe cia Kenya. King'ua, request ni ukethirwa ichetha ni ukiambiria session iu ingi, kana tumbe kwithirwa riu tukua turume kamwe. Riu tutege DJ imwe kwa imwe, tumbe kwithirwa twicethirwa ndwimbo iu ingi cietwa. Keep it locked, ita na mbere kwithirwa wi ndene ya mubango jwa Tukurie Kimiru. Ina na manu mpendete mwari. Ina na manu mpendete mwari gwe, gwe. Ija kuwe na mawoneni kwendete. Nowe, nowe, nowe pendete, nowe. Nowe. Nowe pendete. Nowe. Nowe, nowe. Thina na manu mpendete mwari. Thina na manu mpendete mwari gwe, gwe. Ija hakuwe na mawone ikwendete, nowe. Nowe. Nowe pendete mwari. Nowe. Nowe, nowe. Metho jakwa gutungijonaga nowe, matu jakwa gutungijaigagua nowe, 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 nowe mwari. Nowe. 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 Tempo. Nthina na manu mpendete mwari. Nthina na manu mpendete mwari gwe, gwe. Ija, ija, kuina mawoneni kwendete. Akuina mawoneni kwendete. Nowe. Nowe, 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 nowe. Narua tukwendana na gwe gwe kiari, tumenyithie aciari, narua tukwendana tugurane na gwe mwari gwe, ye, ye, ye. Atumenyithie aciari, narua tukwendana tugurane na gwe kiari gwe, ye, ye, ye. Uringire rukemi kiari, kana ni atia ukwenda nkwarire nkoro kiari? Nowe, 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 Kurireni, rugendo rugukinya, mwathukaniro ja njira. Nimbiji umpendete ja bata, na ugatiga.